Baik, dilanjut dengan pertanyaan ya, soalan-soalan Ustaz. Baik, sahabat semuanya, juga sahabat yang baru, juga yang lama dipersilakan. Untuk yang akan bertanya, silahkan raise hand atau bisa melalui chat room, nanti saya coba sampaikan kepada Ustadz. Sebelumnya ada satu pertanyaan Ustadz dari, sebentar. Kalau ada raise hand dipersilakan ya. Ini ada pertanyaan dulu yang masuk melalui chat room Ustadz, direct ke message ke saya. Dari Abang Yusuf, Malaysia. Assalamualaikum Ustadz. Sebagai pelakon, skrip saya sekarang sebagai watak orang jahat, suka kasih orang sakit hati dan hubungan jadi semakin renggang. Saya sebagai pelakon ini secara sadar terpaksa melalui skrip tersebut. Sebagai manusia jauh di sudut hati, tetap merasakan sedih walaupun lakonan dalam keterpaksaan ini. Mestinya saya tak perlu merasakan apa-apa, maupun sedih, takut, risau, dan segala perbuatan yang terjadi dari diri saya ini. Segalanya perlu dipulangkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dialah yang mempunyai perlakuan tersebut maupun perasaan-perasaan tersebut. Yang punya kita ialah tiada bersabar, maaf. Jadi dipulangkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana Ustaz mengenai hal ini Ustaz? Jadi memang PL saya. Kalau saya ingatkan PL saya dulu macam mau muntah. Mana pergi pun orang bermusuh. Itu pasal ada kata-kata kadang-kali kita pergi, kalau kita datang kita bawa bahagia. Kadang-kali orang itu pergi bawa bahagia. Saya ini kalau pergi orang bahagia dululah jahat. Dan saya dapati ramai orang macam kita lah macam saya itu. Kita tahu kita PPL tak bagus lah. Tapi kita kena buat. Macam orang tahu dia tak mau dah jadi penagih narkoba. Tak mau tapi dia kena buat. Tak mau jadi penagih arak, kena buat ketagihan. Maka dari segi perundangan baru-baru inilah baru perlu kerajaan faham narkoba ni, arak ni, dia adalah satu penyakit. Penyakit yang harus dibantu. Kau masuk penjara, keluar penjara tidak akan baik. Pasal kita ada center ataupun pusat pemulihan baru faham. Dan selagi Allah tidak kasih jalan keluar, tidak boleh keluar. Sesuatu kita nak buat Allah mesti tahu. Sesuatu kita nak buat Allah mesti izinkan. Kalau kita tak payah izin dia, dia tak berkuasa. Jadi kita nak minum arak, mesti dia tahu, mesti dia izinkan. Kalau tidak, kita tidak akan buat. Kalau dia tak izinkan, tak buat. Untuk kita minum arak aja, syarat-syarat dia atau apa jenayah pun kita nak buat. Kita suka menyakitkan hati orang. Untuk kita buat ni ada dia syarat. Pertama kita mesti hidup. Siapa jamin kita hidup supaya kita boleh menyakitkan hati orang. Kedua, yang kita nak sakitkan hati dia mesti hidup. Ketiga, kita mesti sudah supaya umur apa yang sukun datang susun. Bila sampai saat umur dia 35, umur kita 35 berjumpa, belakang apa keluar dari mulut kita, itu dia terima semua, sebab dituliskan. Kita tak boleh bikin apa. Itu dipanggil lakonan. Lakonan tu mesti ada yang jahat, ada yang baik. Itu pasal Allah berfirman, aku yang mengilhamkan kefasikan, aku mengilhamkan ketakwaan. Begitu juga rukun iman, keenam, yang jahat dan baik daripada aku. Kita tidak boleh berfikir, kalau kita berfikir, kita sudah jadi Tuhan. Pasal buah fikiran tu kita yang cipta.
Bila kita cipta buah fikiran, kita jadi pencipta. Kita ada akal untuk menerima arahan daripada Lauh Mahfuz atau takdir kita. Binatang pun ada akal, bukan kita saja. Kasih monyet pisang dengan batu. Dia ambil pisang, batu dia kasih uang. Dia pun ada akal. Monyet, semua ada akal, tapi kita melebihi mereka kerana Allah beri kita ilmu. Itu kita melebihi mereka. Jadi, banyak kali saya interview penyelayar dalam penjara, kenapa engkau buat? Saya pun tak tahu. Bila sudah saya bunuh dia, baru saya rasa, kenapa buat ni? Macam tak masuk akal lah. Sudah dituliskan, skrip dituliskan. Mesti buat. Tak boleh lari. Tak boleh lari. Sudah skrip tu. Kita nak bunuh dia, tangan kita mesti bergerak dengan izin Allah. Kan? Kita nak membunuh dia, Allah mesti tahu. Kan? Kita nak bunuh dia, Allah mesti izinkan dia mati. Kalau tidak, dia tak mati. Kita nak bunuh, Allah mesti izinkan kita bunuh ini orang, bukan lain orang. Semua sudah termaklum. Jangan ingat kita ni bebas. Tak. Semua itu yang Profesor Stephen Hawking kata, kita terikat dengan perundangan yang sedia ada. Tidak ada kebebasan memilih. Syekh Abdul Qadir berkata pun, tidak ada kebebasan memilih. Jadi bagi kita yang sudah tahu, bila saya selalu terfikir, kenapa aku ingat aku baik, bila orang seperti aku tak bagus. Selalu teringat. Jadi hati ni menjerit-jerit, nangis. Orang tak tahu, kita tahu lah. Ya Allah, apa hal dengan aku ni, ya Allah. Sampai saya masuk ITM Malaysia, semua orang panggil saya public enemy number 1. Awak percaya dia tahu. Public enemy number 1. Satu kampus panggil saya. Saya terfikir, ya Allah, apa salah aku? Kenapa aku punya kelakuan begini? Dibenci. Dalam jeritan-jeritan jiwa itu, saya ingat Allah makbulkan tahun 1978. Saya ITM mulai 75. ITM itu Institut Teknologi Mara. Tahun 78, saya tengah belajar, turun ni ilmu pada saya. Wah, itu saya berubah. Kawan-kawan Malaysia yang benci saya, terperanjat. Diorang panggil saya Pak Chin. Hang berubah 360 degree. Dia kata saya berubah. Datang diorang sayang daripada public enemy number 1 sampai diorang sayang saya. Saya pergi belajar luar negeri, semua sahabat-sahabat kumpul duit ke sahabat-sahabat Malaysia. Sponsor saya. Belajar di London selepas ITM. Bila saya nak kahwin, tak ada duit. Orang kumpul, kasih duit. Banyak ya kahwin. Lepas tu saya nak buka firma guaman. Mau pakai 40,000. Orang kasih. Kawan, daripada musuh yang dibenci sampai disayang. Sampai sekarang kita masih rapat. Diorang pun ada jadi orang besar-besar Malaysia lah. Kadang-kadang diorang panggil saya turun, saya tak turun. Woi, kau duduk di apa istana kayangan lah, tak boleh turun sini. Turun lah. Tapi diorang tak tahu saya ada ni ilmu. Tapi ada beberapa yang tahu, ya kenapa lu Pak Chin tak bilang ada ni ilmu? Cakap memang saya ada ni ilmu tahun 78. Tapi saya tak boleh mengajar. Tak berhenti. Saya start mengajar 1990, bila dapat mandat dari Rasulullah. Lepas tu saya, kalian awak semua tak tahu, hampa tak tahu kan. Jadi memang kita tak boleh kontrol lah PL kita tu jam. Kita tu orang benci, tapi kita tak perlu, kita masih buat. Dan kita tak boleh kontrol lah. Sekarang dah ada ini ilmu, baru kita faham. Inilah lakonan hidup ataupun senda gurauan Allah SWT dalam setiap drama. Ada yang baik, ada yang buruk, ada yang tak baik. Itu tadi kata yang baik dan yang jahat daripada aku.
Jadi bagi yang menanya tadi, sabar dan merintihlah kepada Allah seperti saya. Merintih kepada Allah. Ya Allah, kenapa aku begini? Mana pergi orang benci ya? Sampai ITM tu satu kampus bagi saya, enemy number one, public enemy number one. Sampai begini ya Allah. Kerana rintihan itu Allah buka ilmu ni pada saya. Semua dalam skrip lah, alhamdulillah. Itu dia. Jadi awak mintalah kepada Allah supaya buka pintu hidayah. Sekarang awak dah dapat ini makrifat. Rasakan gegaran itu. Dan insya-Allah akan terbuka. Terbuka hati awak menjadi lebih manusia yang lebih tawadu, insya-Allah. Itu jawapan saya lah. Bayu. Ya, terima kasih Ustaz. Oke, berikutnya ada yang raise hand. Yang pertama mungkin dari Bang Syafi, Malaysia. Ya, silakan peserta baru nih Ustaz, sahabat baru. Silakan Bang Syafi dibuka mic-nya. Ya, Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Agak keras Bang, sedikit maaf. Okey, boleh. Ini tadi Ustaz dia kata dalam siri 4 tadi, sesi 4 tu, Ustaz kata pasal ruh mengecil apabila kita tidur dan apabila kita terjaga, ruh tu akan berkembang. Adakah kaedah ni sama dengan boleh digunakan masa kita buat fokus untuk ke base camp tu? Sebab kalau saya tengok pada sini apabila kita tak dengar. Tak dengar Ya, agak lebih dekat sedikit Bang mic-nya. Ya, yang silakan. Ya, dengar. Okey. Tadi ada Ustaz kata tak dengar. Tak dengar. Tak dengar. Besarkan suara sikit boleh. Agak lebih keras sedikit Bang. Suara keras ni. Yang ini okey. Dengar Ustaz? Dengar tapi cakap lebih kuat sikit lah. Oh, cakapnya lebih kuat dikit Bang. Maaf Bang. Oh, okey. Yang ini dengar? Ya, dengar Ustaz. Tadi saya cakap pasal apa tadi? Berkenaan roh mengecil. Mengecil dan mengembang ya, okey. Mengembang masa kita tidur. Soalan saya, adakah kaedah ni boleh digunakan masa kita buat fokus untuk ke base camp? Fokus. Maknanya okey, saya faham. Bila kita kita fokus di base camp. Okey. Bila kita di base camp, kita punya roh tu naik ke atas. Kan? Dia akan mengecil ke atas, bukan mengecil ke bawah. Dia mengecil ke atas, dia bersambung dengan kita punya minda di base camp kita. Itu kita fana. Sini fana ke bawah. Mana kita tidak rasa ini hilang. Jadi kita duduk di atas tu di base camp, ingat Allah. Seperti kita tengok tadi, kita sakratul maut, kita punya roh boleh masuk ke minda kita kan. Ada gambar tu kan. Dia begitu. Kita bila kita naik dan kalau kita betul-betul khusyuk, kita punya roh akan naik dan bersatu dengan jiwa minda kita dan duduk di atas sini, ini dah tak rasa. Itu boleh buat kita duduk sampai berjam-berjam. Tidak rasa sakit kaki kita begitu duduk dalam tahiyat, dalam tahiyat kedua tu dia berduduk berjam pasal kita duduk di atas base camp. Jadi memang cara itu begitu. Kalau kita itu roh itu akan naik. Betul. Ya, cukup Bang. Ya. Oke, berikutnya ada resen lagi dari Bang Abdul Razak. Silakan dibuka Bang. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Alhamdulillah Ustaz, saya dah lama sangat saya nak berjumpa dengan Ustaz. Alhamdulillah. Syukur Alhamdulillah sebab saya selama hari ni saya dah mendengar Ustaz punya YouTube, tengok Ustaz punya YouTube dah lama sangat. Dan Alhamdulillah saya banyak pemahaman Ustaz yang saya dapat. Cumanya itulah bila saya nak mengingati Allah,
saya tak dapat tahan lama-lama. Itu aja. Jadi saya cuba naik istiqamah tapi tak boleh lama. Ustaz, dia mesti keluar juga. Jadi Itu saya suruh tadi, banyakkan puasa sunat. InsyaAllah Ustaz. Terima kasih banyak-banyak sangat. Sebab apa saya dah lama sangat nak jumpa Ustaz. Tapi buka awak berseri bagus. Seri Alhamdulillah Ustaz, Alhamdulillah. Saya dulu nak pergi jumpa Ustaz masa seminar dekat Langkawi. Tapi saya masa itulah saya kenal Ustaz. Sampai sekarang hari-hari saya tengok Ustaz punya YouTube. Terima kasih Ustaz, terima kasih banyak-banyak. Waalaikumsalam. Terima kasih. Assalamualaikum Ustaz. Ya, alhamdulillah. Oke, ada lagi yang mau bertanya langsung kepada Ustaz? Tidak, saya masuk ke chat room. Ada Kang Ngulia, silakan. Ustaz, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Macam mana nak tahu kita ada cahaya hati di dalam? Hanya Johari mengenal Malikama. Hanya Johari mengenal Malikam. Mana kalau kita ada belian, kita mesti cari ahli belian yang kenal belian itu belian ke tidaklah. Jadi bagi orang yang boleh lihat ada kasaf dia nampak. Kalau kita tak kasaf. Okey. Cukup, Kang Ngulia? Oke. Ada lagi? Asas Punandar. Pak Asas Punandar mana Pak Asas? Belum, nggak resen ya? Pak Asas dibuka mic-nya, silakan Pak Asas. Suara tak dengar. Mic-nya dibuka. Pak Asas, mic-nya Pak Asas. Mic. Pertanyaan ke tak ada? Mic dibuka, mic. Mic. Kedengaran. Pak Asas mendengar saya, Pak Asas? Pak Asas, mic-nya dibuka, Pak Asas. Suaranya nggak terdengar, Pak Asas. Oh, enggak ya, enggak bertanya nih. Nah, dia bertanya. Iya, tapi mic-nya mati. Kemute. Ini padahal saya sudah unmute, beliau enggak ini. Enggak semangat. Mic-nya buka. Enggak, ini sepertinya bicara sama orang lain ini, Bang. Enggak. Dia bertanya. Ada yang ngerti bahasanya? Ya udahlah, dilanjut aja. Lanjut aja, Bang. Enggak, ini sepertinya ke orang lain ini. Ya, lanjut. Oke, saya masuk lagi ke chatroom, Ustaz. Ada beberapa pertanyaan yang masuk. Dari Bang Wahyu, izin bertanya Ustaz, apakah masih ada hubungan antara kita yang masih hidup dengan saudara kita yang sudah meninggal di alam barzah? Karena ada syarahan bahwa ada amalan yang masih bisa terus seperti doa anak soleh, amal jariah, sedekah dan selanjutnya yang lainnya, Ustaz. Bagaimana, Ustaz? Jadi ini jawab dan ada pertanyaan mereka yang dah mati di alam barzakh dengan yang masih hidup. Pertama, bila dia meninggal dunia, dia tinggalkan memori dia. Memori dia tertinggal di sini. Karena memori itu di dalam kitab takdir dia. Tinggal. Kalau memori dia mengikut dia masuk alam barzakh, anaknya kerana ibu yang baru melahirkan anak mati akan menangis homesick nak balik. Aku nak balik, aku baru lahirkan anak nak balik. Banyak yang nangis homesick. Itu satu. Kalau memory ikut kita. Kedua, yang mendendam. Kau tunggu, engkau yang racun aku mati, kau jaga aku tunggu ke alam barzakh. Kau datang, kau selinggi, kau tak habis cerita. Sekarang Adolf Hitler pun tengah kena lanyak. Jadi, bila kita meninggal, memory pun tertinggal. Itu pasal kita aman, termasuk alam barzakh. Kita rehat, tak ada memory. Kita rehat, tentram, aman, tentram. Jadi kalau kita tidak ada memory, macam mana kita
nak connect dengan yang hidup. Tak boleh. Tak ada connection tu. Allah berfirman, bila kau mati, kau tinggalkan apa yang aku anugerah kepadamu atau aku kurniakan kepadamu, termasuk memory. Dan memory ni tertinggal. Saya ingat dulu saya ada satu kawan, dia buka restoran nahoda, jual makanan Jepun. Jadi saya punya office kat PKMS, dia punya restoran depan. Jadi selalu saya jumpa dia, nanti hantar dia balik rumah dia dekat Selangor. Setiap balik saya hantar dia kat rumah dia, saya rasa rumah di kawasan tu macam sayu. Dan 3-4 kali saya tanya dia, kenapa aku belum masuk kawasan kau ni rasa sayu? Dia kata, Ustaz, inilah dulu pondok leprosi. Leprosi itu apa? Leprosi itu dalam bahasa kusta. Kusta. Mana kita punya anggota boleh jadi mati dan gugur. Kusta. Busuk dan gugur. Jadi selalu orang yang kena kusta dihantar ke perkampungan ini, ditinggalkan sampai mati. Ada orang akan datang, saya takut dengan kusta ni, maka mereka mati di seluruh hidup dan mati di dalam kesedihan, keseorangan sayu. Itu saya rasa. Jadi memory ini tertinggal. Kat situ kita dapat rasa. Dan kita baca juga kucing. Bila tuan dia mati ditanam, kucing tu akan pergi ke kubur tu baring. Kenapa? Memory tuan ni ada di situ. Ikut. Kadang-kadang orang yang mati suami, dia tak nak masuk bilik. Dia kata, bila aku masuk bilik, aku tak boleh tahan nangis. Memory suami yang nampak baju dia, nampak seluar dia nangis. Ataupun orang yang mati anak. Allah. Anak dia umur 11-12 meninggal kan. Dia tengok, dia nangis. Tengok, nangis. Dan bilik. Memory itu tertinggal. Memory, suara, sebentar kita ada memory Piramli, Rory Mantika, kita ada suara dia, itu tertinggal. Roh dia keluar, jiwa dia keluar tanpa memory. Jadi mana ada connection? Dia tak kenal kita lagi, dia tak ada memory. Kan? Jadi dari sudut ahli sufi, bila orang tu dah meninggal, putuslah segala. Kan? Putuslah segala. Tapi dari segi syariah, dia cakap ada 3. Ilmu, anak yang saleh, dan amal jariah. Ini 3. Itu syariah. Bagi ahli sufi, habis. Tak ada hubungan apa-apa. Habis. Itu awak kasih pun amal jariah yang pandangan sufi kena dah dituliskan. Semua dah dituliskan awak akan beri. Bukan awak beri, awak kena beri. Pasal sudah dituliskan dalam lomah surat ataupun takdir. Jadi kita tak boleh sombong. Kita diberi anak yang soleh kerana dah dituliskan berapa anak yang soleh. Bukan kita mahu, kita diberi oleh Allah. Kita bersedekah kerana dituliskan kita banyak sedekah. Kita tak boleh sombong. Dan ini semua amalan, ini semua dah dituliskan dalam skrip. Bila kita meninggal dunia, skrip dah tertinggal. Tak ada kena-mengena lagi. Memory pun tak ada. Kita kembali ke mula. Bagaimana kita sebagai jiwa turun ke bumi, semasa lahir, mati jiwa itu kembali. Dan rupa jiwa itu pun tidak sama dengan rupa yang kita masih hidup. Rupa yang masa kita hidup ini adalah rupa mengikut takdir kita. Itu pasal rupa Jawa, rupa Melayu, rupa India. Kan tengok macam rupa Melayu kan. Tengok hidung kita kan. Orang cakap kena langgar serombong kapal. Langgar lori.
flat kan. Ini rupa pasal Melayu, kita dapat skrip Melayu kan. Karena oh, kalau saya skrip orang putih jaga awak. Oh. Skrip Melayu, kita mati skrip ni, gambar kita gini kok skrip. Okay. Kita berjiwa lain. Itu pasal bila dibangkitkan, kita diberi jasad yang baru. Jasad yang baru semua 33 umur. Kita dibangkitkan. Jadi kalau pandangan syariah, itulah amal jariah, anak yang saleh, kan? Ini sebelah ilmu kita yang kita tinggalkan. Dari pandangan sufi, tak ada apa-apa. Ini semua dah dituliskan. Bukan kita sendiri, ya. Semua dah dituliskan. Perbuatan dia semua dah dituliskan. Kalau tidak, Allah tidak mengetahui dan tidak berkuasa. Jadi yang awak tanya itu lebih kepada syariah, bukan pada dunia sufi. Ini saya menjawab. Ya, baik. Ustaz, mohon maaf, ini mau dilanjut terus atau Ustaz mau break salat asar dulu, Ustaz? Saya sudah salat asar. Oh sudah, alhamdulillah. Ya, tadi ada pertanyaan Ustaz. Takutnya Ustaz belum salat asar katanya. Oke, lanjut ya Ustaz ya. Oke. Dari sebentar. Ada di chatroom. Nah, dari Bang Joko nih sahabat baru Ustaz. Mau bertanya, selepas sumpah syariah, kalau semacam amalan doa memohon keselamatan kerja misalnya atau dari gangguan orang zalim tetap boleh dibaca ya Ustaz? Ya, asalkan itu bukan amalan yang menyalahi agama kita syariah, okey lah boleh. Dia doa tu dengan tuntutan lain. Kalau doa tu okey, tuntutan mana orang ajar kita suatu ilmu, itu mau jaga. Kalau ilmu itu melanggar syarak, tak boleh terima. Itu dia. Kalau doalah, jangan doa yang tak betul lah. Ya Allah, aku ingin nak kahwin 4, itu jangan kan nanti benjol kepala, awak benjol kepala saya. Itu ketukan. Doa yang apa orang cakap munasabah lah. Okey. Ya, jadi tetap doa-doa tetap saja dilakukan. Jadi nggak ada hubungannya dengan sumpah syariah sebetulnya. Oke, berikutnya hampir serupa nih pertanyaannya dari Bang Eki Nurjana, Ustaz. Izin bertanya, ada 2 pertanyaan nih Ustaz. Yang pertama, bagaimana membedakan keinginan diri dan keinginan Allah yang muncul? Dulu Ustaz pernah berkata bahwa kita tidak boleh ada keinginan selain Allah gitu. Seperti tempayan pecah gitu. Yang kedua, apakah setelah sumpah syariah memutuskan ikatan dengan guru mursyid, bolehkah kita hadir dalam pengajiannya, sekedar tujuannya silaturahmi, Ustaz? Kalau silaturahim mungkin. Kita dah itu, tapi sebagai kawan atau okay. Tentang itu keinginan kita tak wujud. Bila kita faham kita tidak wujud, maka kita tidak ada keinginan. Kerana kita tengok sekeliling kita. Tengok pokok, daun di atas, akar di bawah. Tengok haiwan lari 4 kaki. Tengok burung berterbangan di angkasa lepas. Tengok ikan dalam air. Tengok kita, kepala di atas, kaki di bawah, tangan di sini. Semua tersusun. Sistem yang tersusun. Ini kehendak Allah, bukan kehendak kita. Kita tak ada keinginan. Hanya ada satu kehendak, iaitu kehendak Allah. Kita tak ada kehendak. Pasal kita tidak wujud. Dia yang zahir, yang batin. Kita hanya penzahiran. Kita ibarat botol plastik. Kita yang botol itu tidak wujud. Yang wujud itu plastik. Sebenarnya bila kita pandang pandangan hakikat, kita nampak kita ini adalah zat. Bila kita pandang dengan pandangan makrifat, kita lihat diri kita ini adalah yang maha halus. Yang maha halus, pandangan makrifat. Kita tidak wujud. Bila kita tengok air batu, kita tahu itu adalah air, bukan air batu. Jadi kita tak ada keinginan. Kita tidak wujud seperti Imam Ghazali berkata,
Dan kau kenal Tuhan kau kenal diri kau tidak wujud. Imam Ghazali berkata. Jadi kita tidak ada keinginan, tidak dapat kita bezakan. Semua keinginan Allah sama ada yang buruk atau yang baik, karena dia berkata aku yang mengilhamkan yang baik ataupun yang buruk atau yang apa tu kefasikan atau ketakwaan. Dia yang mengilhamkan. Dua-dua daripada dia. Kita tidak wujud. Itu jawapan saya. Ya, terima kasih Ustaz. Oke, masih ada satu lagi pertanyaan Ustaz. Ini dari sahabat baru juga ini. Dari Kak Putin Maimi. Assalamualaikum Ustaz. Apakah segala yang kita sebut atau dipikirkan tanpa disadari terjadi walau tidak sama persis? Apakah ini membahayakan atau bagaimana Ustaz? Sekali ya, tak paham sangat apa. Ya, jadi beliau ini sempat terpikir atau bagaimana begitu, apa yang dipikirkan itu terjadi Ustadz. Gitu. Jadi seakan-akan apakah ini membahayakan atau tidak? Gitu. Ini semua kehendak Allah, kehendak kita. Apa yang terjadi mesti dengan izin dia dan dia tahu dan sudah tertulis dalam Lauh Mahfuz kerana tidak satu pun dia lupakan. Dan jadi ini semua menjadi takdir. Dan kalau ini suatu takdir berlaku, inilah terbaik kerana takdir itu dibuat oleh Maha Bijaksana. Jadi itu dia lah. Semua yang kita buat itu sudah termaktub dalam Lauh Mahfuz. Itu yang saya faham itu pertanyaan dia lah. Ya, betul. Jadi seakan-akan beliau merasa karena dipikirkan jadi terjadi gitu. Ya, oke. Ya, untuk di chatroom sudah tidak ada pertanyaan. Ada resen lagi dari sahabat baru Bang Ahmad Fauzi. Silakan dibuka mic-nya, Bang. Bisa agak keras suaranya, Bang. Kecil sekali suaranya, Bang. Oh, udah azan. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih atas waktunya. Terima kasih Ustadz. Terima kasih kepada ini izinkan saya mengucapkan terima kasih khusus untuk Pak Deka Haji Setika Putra karena mic-nya mati ya Bang. Maaf, mic-nya mati ya Bang Ahmad. Mic. Oke, udah kedengaran. Oke. Ya, sudah. Mungkin tadi tertekan ya. Ya. Silakan diulang, Bang. Dan terima kasih atas waktu yang diberikan kepada saya. Terima kasih kepada Ustadz atas ilmunya. Yang ingin saya tanyakan, tanda-tanda kita udah nyampe di base camp itu apa Ustadz? Kemudian dalam kita melaksanakan zikir, mencoba untuk naik, bacaan surat Al-Ikhlas itu sampai yang 30 itu Ustaz. Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas dan Al-Fatihah itu fungsinya untuk menggiring kita ke base camp atau bagaimana itu Ustaz? Oh, yang pembersihan minda itu ya. Ya. Oke. Mungkin itu pertanyaan Ya. saya. Ya. Terus gegaran itu bagaimana? Soalnya tadi saya menangis hebat juga ketika praktik ingat Allah di saat sholat gitu. Tadi praktiknya di sesi beberapa tadi saya menangis tak tahan rasanya sulit untuk diungkapkan dengan kata-kata. Ya. Nah, cuman yang ingin saya tanyakan istilah gegaran yang saya maksudkan di sini itu seperti apa kira-kira fenomenanya? Ya. Mungkin itu saja Ustaz. Terima kasih. Ya. Ada tiga ya Ustaz. Ya. Ustaz. Tanda. Pertama, gegaran itu adalah dengan kesedaran akan kewujudan dia ataupun keesaan atau kebesaran dia. Itu dikatakan jalal buat kita bergegar.
Jadi kita rasa dia maha, kita macam tak ada harga diri depan dia, itu buat kita bergegar. Itu gegaran. Kalau dalam salat kita rasa begitu, alhamdulillah. Jadi berapa lama gegaran, berapa dalam gegaran itu dan berapa lama bertahan. Awak akan berada dalam keadaan asal. Di mana itu yang kita mahu. Bila kita dalam keadaan asal, kita holistik ataupun suci. Minda kita suci, menjadi suci. Bila kita dapat ni ilmu impak, itu kita dapat kedekatan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kegegaran ni kerana kesedaran yang jati terhadap kewujudan atau keesaan atau kebesaran. Itu satu. Itu yang soalan ketiga. Soalan kedua apa dia? Soalan kedua tadi Bayu. Sudah. Yang kedua tentang ciri-ciri sudah sampai di base camp, Ustaz. Ini awak mau latih selalu. Bila kita ingat Allah, kita duduk di atas, syuk aja. Makin lama, makin baik, makin baik, makin baik. Jadi kita tahu kita bila base camp, kita bila ingat Allah, kita naik ingat dia. Dan kita tujukan ingatan kita ke atas. Sehasta, sejengkal, sehasta, sedepa. Tujukan, jangan tekan. Biarkan dia naik sendiri ingatan Allah itu. Sampai dapat bersambung dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kau ingat aku ingat kau. Dari base camp tu bila kita ingat Allah naik, duduk di atas, ingat dia tadi ada sahabat tanya. Di situ kalau kita selalu pergi, kita punya ruh akan naik dan bercantum dengan minda kita. Dan kita akan duduk di atas. Kita jadi fana, sini pun tak rasa. Itu kita kalau dalam keadaan asal, kita duduk lama di atas. Tak ada gangguan. InsyaAllah. Jadi base camp tu bila kita naik di atas, terus turun, terus ingat Allah, ingat. Dan tujukan ke atas. Jangan tolak dengan apa, biar dia naik sendiri. Itu sudah ada di base camp. Bila kita naik, ingat itu sudah base camp. Bila kita naik, doa. Kita di base camp juga. Kita naik, berdoa. Dan pertama itu apa pertanyaan? Tentang pembersihan minda. Ini bagaimana? Apakah pada saat zikrullah dibaca dulu untuk pembersihan minda atau bagaimana? Posisinya seperti apa itu? Ya, kita baca Al-Ikhlas 3 kali, Al-Falaq sekali dan An-Nas sekali untuk baca dalam minda untuk bersihkan. Kalau sudah bersih, tak payahlah. Kalau belum bersih, baca. Dah bersih, ingat Allah. Ya. Tapi saya syurkan, kalau kita nak ingat Allah sentiasa khusyuk ingat Allah. Dan minda kita boleh bertahan. Puasa sunat. Puasa sunat ni memberi kekuatan rohani kepada kita. Dan insya-Allah kita boleh ingat Allah lebih lama. Okey, itu saya jawab. Okey, alhamdulillah Ustaz. Ya, kita masih ada punya sedikit waktu. Insya Allah kita sampai jam 17.30. Ini ada pertanyaan masuk via WA Ustaz. Coba saya bacakan. Terkait dengan alam sakinah dan urutan menuju alam sakinah itu adalah ma'rifat, keadaan asal, ibadah dan zikrullah serta istiqomah. Kemudian bisa sampai pada alam sakinah adalah murni tarikan ilahi. Seperti yang pernah Ustaz sampaikan bahwa di alam sakinah itu yang kita rasa adalah ketentraman. Pertanyaannya adalah, apakah rasa di alam sakinah dengan di alam barzah seperti apa gitu. Terus di mana alam barzah juga kita dalam keadaan balik asal suci. Alam sakinah itu kita belum mati. Kita masih berlakon. Berarti kita masih ada anak isteri. Dan masih kita bekerja, masih. Tapi kita punya minda, kita punya jiwa itu sentiasa
berada aman tentram kerana kita sudah sampai ke alam sakinah. Kita masih hidup, masih menjalankan skrip kita, masih berlakon. Alam barzakh kita dah tak ada lakonan lagi, merehat saja roh kita. Dah putus segala hubungan dengan dunia. Dan menunggu saja dibangkitkan semula di hari kemudian, hari kebangkitan. Itu bezanya lah. Di alam sakinah kita masih hidup lagi. Okey. Ya, baik. Terima kasih Ustaz. Mungkin itu pertanyaan terakhir Ustaz. Sudah tidak ada lagi di chat room. Tak ada lagi. Atau satu kali pertanyaan lagi deh, yang via langsung direct. Kalau di chat sudah habis. Ada? Nah, ada yang recent. Ini mungkin pertanyaan terakhir ini Ustaz. Dari Bang Rahman Fauzi. Ini juga peserta baru. Silakan. Dia buka mic-nya, Abang. Ya, silakan Abang. Bang Rahman Fauzi, silakan. Dari mana, Abang? Suaranya nggak muncul, Abang. Tak ada suara. Mic-nya mungkin gangguan. Coba diperbaiki dulu. Nah, ya, ada. Silakan, Bang. Ada. Ya, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dari mana, Bang? Dari mana, Bang? Dari Rahman Fauzi dari Kalimantan Timur. Kalimantan Timur, silakan, Bang. Ya, Indonesia. Saya sih tidak ada pertanyaan Ustadz. Cuman tadi pas pertama saran Ustadz waktu menerangkan dia yang zahir, dia yang batin, tiba-tiba terasa air mata keluar sendiri Ustadz. Terus terasa badan itu kayak halus betul itu Ustadz. Kenapa itu Ustadz? Itu aja Ustadz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu yang dikatakan kesedaran hati itu dia menusuk jiwa. Kita punya jiwa tertusuk oleh kesedaran kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu pasal selalu bila kita dapat ilmu melihat kebenaran, kita start nangis. Lepas saya selalu kata kepada Cik Rahman juga, welcome to the Gembing Club. Dia ingat dia start nangis sekarang, saya pun masih menangis. Saya dapat tahun 78. 78 saya nangis. Dekat 4 bulan setengah. Selalu nangis. Satu jam. Ya Allah. Bergegar. Sejam selalu mata ketiga selalu terbuka. Memanglah sampai sekarang pun masih menangis. Aku nak buatkanlah. Pasal dia ingat di mana kamu memandang. Di situ dia ada dan dia melihat itu yang ya Allah. Bergegar. Di mana kamu memandang. Di situ aku ada dan aku melihat kau. Aku mengawasi kau. Itu yang bergegar. Tak boleh tahan. Duduklah saya nangis. Tak boleh tahan. Di mana kamu memandang. Itu dia. Dari kita semua Alhamdulillah, welcome to the Gembing Club. Firman dia, bila mereka melihat kebenaran, kamu lihat air mata mereka jatuh bercucuran ke pipi mereka. Mereka berdoa, Ya Allah, cantikkanlah kami di dalam sinarai orang-orang yang sudah menyaksikan kebenaran ini, yaitu menyaksikan kewujudan, kebesaran, keesaan dia. Itu buat kita nangis. Alhamdulillah. Bagus. Dengan tangisan ini yang membersihkan. Tangisan rohani ini membersihkan. Jangan segan. Cuma kalau kita dalam bus ke bis ke bus ke dalam MRT ke LRT atau dalam apa tu kereta api ke ramai orang, bila nak nangis tu gini-gini lah, tutup mata garuk-garuk. Semua ya. Orang tanya kenapa dia nangis? Dah tua-tua nangis.
tutup mata garuk-garuk ni. Cari tempat lah nangis. Ada yang jamaah telefon berhenti kereta. Ustaz, saya tak boleh drive lah Ustaz. Kenapa? Ini ilmu turun, saya nangis. Macam mana saya nak drive? Cakap okey, awak park kereta. Tunggu sampai dah reda, baru drive. Berapa jamaah ada telefon saya lah tak boleh drive. Bergegar. Yalah dia mahal kan. Kita apa ada kan. Tak wujud pun. Jadi itu sentiasa kita nangis. Din ada apa? Tangan angkat tu Din. Baru Din. Baru Din. Ya. Ya, ada resen lagi nih masuk dari Bang Baharudin Muhammad, silakan. Gambar tak nampak, tangan aja nampak. Ini Bang Udin ya? Bukan. Baharudin. Baharudin, raise hand barusan ada yang ditanyakan? Apa kabar Bang? Udah lama enggak. Suaranya kok. Ya, gimana? Apa ini? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana Bang? Ya, saya ada satu soalan ya Ustaz. Bila Ustaz nak turun Kuala Lumpur bisa ketemu? Saya pun turun juga nak jumpa Saiful dengan isteri dia, saya bisa. Sudah rindu semua ini. Tak sabar Ustaz. Belum diisytiharkan di Singapura lagi. Oh belum. Ramai kan itu apa? Telur bergoyang. Di Malaysia famous lah. InsyaAllah. InsyaAllah doakan ini selesai. InsyaAllah akan sampai di sana. InsyaAllah. Ya. InsyaAllah Ustaz. Ya. Mudah-mudahan Ustaz sentiasa dalam kesihatan yang baik. InsyaAllah. Amin. Dalam penerangan nampak turun awak. Senyum Marifatnya baru turun Ustaz. Terima kasih Bang Udin. Baik. Baik, terima kasih. Ya, alhamdulillah Ustaz. Sepertinya sudah akhir dari pertanyaan tadi. Kami pun semua rindu sekali Ustaz, ingin segera jumpa Ustaz. Yang mudah-mudahan setelah selesai semua kita bisa berjumpa lagi. Ya Ustaz, ada yang mau disampaikan lagi Ustaz sebelum kita akhiri? Ada apa-apa lagi? Tak ada? Sudah tak ada Ustaz. Tak ada, baik kita tutup dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyaratan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa tawbatan fil maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan indal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakratil maut wa najat minan nar wa afiyat fil jar. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana zalamna anfusana wa illam tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma bihaqqil fatih wa sirril ya qaridal ya qadir ya man bi ibadi yarfi wa yarham wa yadafi'ul bala fi dunya wal akhirah ya Allah wa yadafi'ul bala fi dunya wal akhirah rahman wa yadafi'ul bala fi dunya wal akhirah rahim. ارفع عنا القلق والقلق والوباء والفحشاء والمنكر والسوء والمختلف والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن في بلدنا خاصة بلدان المسلم عامة إنك لما تشاء قدير وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم
Assalamualaikum warahmatullahi karim. Baiklah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga lagi wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum.